Y hola, ¿cómo están todos, chicos? Vamos a hacer un nuevo video. Y es un video a tratar sobre una de esas cosas, un pizza de espina. Voy a rodarlo para que vean cómo es el. Disfruten de eso. Esperen, y volvemos. Tenía una pequeña dificultad el pobre pizza espina, ¿verdad? Que no giraba. Y aquí les voy a enseñar una vela. Repito, se ve esta cosa. What the fuck? Dale pulgar. Esperen, voy a tener que hacer algo porque no se puede. A ver. Listo. A ver. Bueno, es algo para que sea muy cagado. Sientes el rojo. Porque mucho. Solamente no como te puedo dar cuenta. Sientes el azul. El verde con el rojo. El verde con el azul. Ya está casi. Y aquí nos va el espina. Estos son los componentes. Y una vez les voy a recomendar un canal que se llama Gaming de XD y otro que se llama Sebastián Cortés, para que se suscriban y solamente pongan así y listo. Este fue todo el video y listo. Chao.